Oke, guys. Hari ini adalah kegiatan mantarima tamu di Tapparan ini. Jadi, karena kita sambil menunggu, jadi kita spill-spill dari samping saja dulu, guys. Nanti setelah tamunya datang, baru kita jalan, guys. Jadi kita lihat dari samping saja dulu, guys, ya. Berhubung belum dimulai, guys. Tamu baru mulai berdatangan, jadi kita menunggu dulu. Sambil kita menunggu dulu, kita bisa jalan-jalan dulu, guys, ya. Terus spill yang datang. Sambil jalan-jalan kita, guys. Nah, begini suasana saat ini, guys. Acara apa ki ini, Deng? Acara menerima tamu, bosku. Di Tapparan ini. Cek. Oh, ini di Tapparan. Belanna marassanmo patarru' katongkonanna te mai saluara salubuku. La langnganmira la kipamanassa kaboro'. Kok nggak ada? Te mai sangrara'na, te mai pa'gantian makaraengna. Situru' tu inan la nanai patarru' katongkonanna. Iamotu katongkonan kamarintinanna Bapak Rizka Tina Rantelayo, rampo metanda mali' lako Bapak Yada, la patarru'ki katongkonanta tama lan tangngana sia Bapakna Yada. Katongkonanna Bapakna Rizka Tina Rantelayo, rampo metanda mali' lako Bapak Grace, la patarru'ki katongkonanta tama lan tangngana sia Bapakna Grace. Katongkonan kamarintinanna Bapak Pinsa Ra'bung, rampo metanda mali' lako Bapak Rasia, la patarru'ki katongkonanta tama lan tangngana sia Bapakna Rasia. Katongkonan kamarintinanna keluarga Kalo, Damai Kalo, rampo metanda mali' lako Tobalu, la patarru'ki katongkonanta tama lan tangngana Tobalu. Sidang katongkonan kamarintinanna Ambe' Selvi Tiangka, rampo metanda mali' lako Bapak Rasia, la patarru'ki katongkonanta tama lan tangngana sia Bapakna Rasia. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Ambe' Nini Sa'tandung, rampo metanda mali' lako Bapak Rasia, la patarru'ki katongkonanta tama lan tangngana sia Bapakna Rasia. Katongkonan kamarintinanna Nene' Murni Buri, rampo metanda mali' lako Ambe' Murni, la patarru'ki katongkonanta tama lan tangngana sia Ambe'na Murni. Katongkonan kamarintinanna Nene' Rasia Jong Bala'bung, rampo metanda mali' lako Bapak Rasia, Lan patarruki katongkonanta tama lantangna sia Bapak Narasia. Ini sudah hampir full ini, guys, lantangnya. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nenek Duinsa Ra'dung, rampo metanda mali' lako Bapak Rasia. Lan patarruki katongkonanta tama lantangna sia Bapak Rasia. Katongkonan kamarintinanna Ambe' Opal Burasia, rampo metanda mali' lako sia Bapak Narasia. Lan patarruki katongkonanta tama lantangna sia Bapak Narasia. Katongkonan kamarintinanna Lisa Tombang Rada, rampo metanda mali' lako Bapak Rasia. Lan patarruki katongkonanta tama lantangna sia Bapak Narasia. Katongkonan kamarintinanna Kalotong Rantetayo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu. Lan patarruki katongkonanta tama lantangna to balu. Katongkonan kamarintinanna Mama Arua Pangleon, rampo pamanda' buntu ringi' lala makampan natu' dan metua. Lana patirongki inan toma rabu tallang. Katongkonan kamarintinanna Bapak Rizka Tina Rantetayo, rampo metanda mali' lako Bapak Wilena. Lan patarruki katongkonanta tama lantangna sia Bapak Wilena. Katongkonan kamarintinanna Bapak Naliska Tina Rantetayo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapakna Eko. Lan patarruki katongkonanta tama sia Bapakna Eko. Maksudnya tedong ini apa itu, bosku? Tidak mengerti kan kita. Rampo metanda mali' lako Bapak Grace. Lan patarruki katongkonanta tama lantangna sia Bapakna Grace. Katongkonanna pa sia Bapakna Cici Tiruran, rampo metanda mali' lako Bapak Eko. Lan patarruki katongkonanta tama lantangna sia Bapakna Eko. Susimo sangadara' to pa'gantianan makaraengta, kasa'bu inde randan dibudukki, apa sala sa'bu kan mani, sala dede kan mani, tau masiang sa'bu mani sangadara'ta, tau mapambaluangan mani pa'gantianan makaraengta, tapamaluangan batu ba'tengta, tapamasindung karangan pa'inanta, tasae pangaloloi inde meja protokol. Jalan-jalan dulu. Belanna torro makamban pasalurara salu buku, dio babangan to ramban, makalima namanin pa'pemai rara makamban dio pessulunan to mario, la nakalaki sa'bu sangarara, nalaki atikan pa'gantianan makaraengna, la tumengka tama te kamarintinan. Iamotu katongkonan kamarintinanna Mama Agus Makassar, katongkonan kamarintinanna Bati almarhum Indo Ali Dole Tapparan, katongkonan kamarintinanna Bati almarhum Lebon Rante Guru, katongkonan kamarintinanna Bati almarhum Seppa Makassar, katongkonan kamarintinanna Bati almarhum Papa Endi Rante Bubunnisong, katongkonan kamarintinanna Endi Bubunnisong, katongkonan kamarintinanna Papa Endi Bubunnisong, katongkonan kamarintinanna Papa Arthur Rante Bubunnisong, katongkonan kamarintinanna Bati Nenek Salea Rante Bubunnisong, katongkonan kamarintinanna Nenek Ronald Bubunnisong, katongkonan kamarintinanna Bati almarhum Nek Luka Rante Bubunnisong, katongkonan kamarintinanna Endi Rante Bubunnisong. Oh, sudah. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah Mama Marsidi, Pa'pulungan Tamparan. Katongkonan kamarintinanna Dedi, Pa'pulungan Tamparan. Katongkonan kamarintinanna Dedi, Pa'pulungan Tamparan. Katongkonan kamarintinanna Pa Dedi, Pa'pulungan Tamparan. Katongkonan kamarintinanna Pa Dedi, Pa'pulungan Tamparan. Na katongkonan kamarintinanna Lurah Tamparan, Pa'pulungan Tamparan. Iamoto tu salu rara salu buku, la tumengka tama te kamarintinan. Oh iya, lama-lama kua maki. Lama-lama kua maki ibu-ibu, guys, kita saksikan bersama-sama. Ya. Oh. Kita lihat caranya orang Tamparan ma'lambu, guys. Ternyata ibu-ibu sudah siap di belakang. Bagus sekali, guys. Iya, kita lihat ini, tulang-tulang babi dengan tanduk kerbau. Ini ternyata itu rahang babi, guys. Rahang babi, Ibu, ya? Iya. Ah, ya. Rahangnya. Dengan tanduk kerbau. Oh, inilah dia. Ini rumah tongkonan Tamparan. Tongkonan apa namanya ini, Bu? Tamparan, anunya di Allo ini. Oh. Ini penjelasan dari Ibu ini, pemirsa. Ya. Hari ini cantik sekali, Bu. Hari ini cantik sekali. Katongkonan kamarintinanna Bapak Ance Kaladun, katongkonan kamarintinanna almarhum Doruru Ronto, katongkonan kamarintinanna Mama Ransi Tamparan, katongkonan kamarintinanna Bapak Nagiran Tamparan, katongkonan kamarintinanna Mama Apa itu, Bu? Apa itu? Katongkonan kamarintinanna Nenekna Upa, Pak Suwardi Upa, Tamparan. Baru berkumur-kumur, baru minum. Ini namanya Mama Alan yang cantik. Tabe' bulawan tingkayo bongko'ki siman rara kanan kairingki. Kita lihat ibu-ibu cantiknya Tamparan ini, guys. Manis-manis semua. Tabe' pada te tondok siman sarapangna te pangleon. Angga taruk bulaanna tongkonan layuk, angga pa'tendeng bulaanna sedeng sirenden, te diong basse. Sali Alang, Puyong Ma'kambuno Sale, Puyong Alang Sielle'na, Puyong Bangngasang Kalamma'na. Laki ola pate tanggana tondok, laki borongan painde ma'liku ditarik. La napolalan salu rara salu buku, te marirara narara makamban. Belanna inde dao gayang masokan, inde dao sarapang makarimban. Ia mametundan lako ba'bana lembang, beruyang kaboro' lako pentutuan lipu sanda kasalleng. Untundan sangdatunna, urruyang sangkaraengna. Untundan rara makamban, urruyang te mai buku tang siaderan. Sikutana rara makamban, sikuan buku tang siaderan. Lambola salunna bating, sola kalo' lalanna mario, diong te ma'allo totemo, diong te kulla' to marassa. Umba pantaranakna padang di Kaladun. Lili' lembang padang di Tapparan Toraya padang di Kaladun. Banuanna nene' tongkonanna to dolo. Iamo tongkonan to ditingara buka, esungan di Mantalu Langngan. Sia io kalamba sibarrung barana' angga tontorroi padang di Puduk lili' lembang padang di Tina. To sambali' padang nanai bendan melloloko lamba tu nannang mempangso barana'. To diponene' allo angina sia barru matua tungkasanganna. Sia io kalamba sibarrung barana'. Angga pantaranakna padang di Bubun Nissuk, lili' lembang padang di Tapparan, tang tae' sarri katoda, tae' kata pelelei. Banggi rika laki pokada, tenrika laki ulelean. Mario-rio to kilambi', makarorrong kiratui. Apa bua' rika dipatumba la taduang dio pari, la ditulak rika langi', la dimanangngai rika Batara. Gayang dipaturu-turu mamma' dao tangngana sondong. Sarapang diparo're mapindo dao tanana samba. Sia io kalamba sibarrung barana' pantaranakna padang di Pa'pulungan. Lili' lembang padang di Tapparan, mario-rio to nalambi', makarorrong to naratui. Bua' rika dipatumba la taduang dio pari, kenna inayanta toda la tongan, kenna ba'tengta la leo. Tang la tatangga patoda la male. Ia rara' dipaturu-turu mamma' ilan tangngana banua, rara' diparo're matindo ilan osokan pentionganan to dao padang di Pa'pulungan. Sia io kalamba sibarrung barana', angga to dibuang tengko lammai te tangngana tondok, tang subatakan siolanan lammai te ma'lipu ditarik. Tiumba pantaranakna te padang di Tapparan, lan te nanai bendan merrang bua pinna, tunannang roto' merruayanna, ada'na kalambunan allo, sangka'na kabotoan kulla', dirundunan bulo diong te ma'allo totemo, ditete malang diong te kulla' to marassan. Tang kipasalian rinding, tang kipaleko'na manangnga banua, angga pantaranakna padang di Se'ke. Iya. Padang tang taissarrika tau, tae' katapelelei padang di Se'ke. Ia digente' padang dipoaluk-alukna, diposangka'-sangka'na banua nene', tongkonan to dolo, tongkonan layuk Se'ke tungka sanganna. Langnganmokomi sitiro lindo te mai to ma'rapu tallang, simanta perupa te mai to ma'kaponan ao'. Langngankomi sipamatua induk kaburandangan, sipabanu' karurungan pelambaran dibolu. Te mai sorongan sepu' te mai tadoan tole. Belanna sorongan sepu' iamo ada'na lembang, tadoan sappa' basse to dolo, sanglulunan tole, bayu sielle'na ada'na panda dibolong. Sekali, guys, weh. La dikua la sisonda to langngan, to ma'rapu tallang, la untimangpakan katongkonammi, la ussarande kaeran kamarintinammi. Kamu angganna to kiponene' makalima'na, to kipoambe', to kipoindo' mintu' siulu'. To bintin sulingka rara'na lan te barung-barung dipamadatu. Manda' isungan makaraenna lan te lantang tau la'bi'. Kutombongmi tengko situru' inde to naulang kada turu' lan mai te tangngana tondok. Nasaladan bisara misa bunganna lan mai kombongan sallo'na to sanggunduan pindan. Sitaranaka purana padang dipasiayoka sakke dipamatana. Iamo uainna Pong Tulak Padang, sakkena Pong Talon dua Tanete. Turupu dipatama kuring gallang, disumpun ma'lana-lana. Disoyanmi rokko timban, tingayomi kumua anna masakke ara'mi, marudindin penaammi sola tondon to batangmi. Dikua tabe' la mitarima diong taruno sisambung, diong rangka sitadoan, lengo-lengo sikamali'. Susimo tontong la dipamasiang sambo lan te bisaranna pote dibolong, kumua ian tau po sipakada te mai to natutut te mai tanda mali'ta massola nasangki'. Tontong la ditundampa inan kalua'ta massola nasang. Na ke upu'mi disitamui diong kada turu', la mibaen te lanto ampa' na sampanni to ma'tondok. Mantap, cari internet. Oke, bosku, mantap. Spill-spill yang di dalam dulu, guys. Kemarin taruh semua tu kina sepatanan tu. Selamat pagi, bosku. Parang na makale. Tina na makale le. Orang masih sementara berdatangan ini, pemirsa. Diparampo lako sunuku tu mattunu bai, doi mattunu bai rokko to lalan. Pa tontong bang sipakaboro' pa ulelean. Jadi kutole pa lako kita, do tamattunu bai rokko to lalan. Tadaka itu sala-salananna. Pagi juga udah sarapan ko, Mika? Sudah, bosku, sudah sarapan, bosku. Tasipakaboro' ia pa ulelean. Patandai to kumua la diola jong mai. Ini orang sementara. Tadaka itu. Tangan ini. Sala-salananna tananan tunui. Apa yang nasang mako minta sang mana bisa? Tam jelas mako main sang mana bisa, masih komen kita jelas. Lihat ini. Toraja News raka to? Iya. Oke, Toraja News. Soko, Toraja News. Halo, selamat pagi, bro-bro semua. Asni, Asni, tampo kamera dulu. Halo. Oke, baik. Mana coba spill dulu? Wah, mantap. Ambil yang mau, oke. Tidak usah, ambil satu pale, sini pale, tidak apa-apa. Yang ini malu-malu, Kakak. Yang ini saja. Oh, dikasih lagi kue kita pemirsa ini. Sama ibu-ibu yang berbaik hati dengan kameramen. Oke, bosku. Siap-siap dua mau masuk TV. Iya, bosku, bersiap-siap memang malam ini televisi toh. Tarik, tarik. Oh. Dilanga sanglau eran dao te tongkonan kada. Endek sanglente kuka tapi lalan dao te panito bisara dao te pantu paulele. La kikua tabe' torroan ambe', siman torroan indo', ondong kiponene'na manda' ulang suleng karara'na, bintin pa'kambuno bulanna, lan te garu'ga ampu lembang kaisungan to mata'ka'. Belanna upu'miki' sitammu te mai burana padang, makalima'na te mai lumpa-lumpana panaungan te mai sakke dipamatanan. Dikua ia dipopedampi to boyo', dipotamba' to leaga lendu' tama te rante kalua'. La laka la kisa'bu' sangrara'ta, la kia'tikan pa'gantianan makaraengta, situru' tu inan la dinai umpatarru' katongkonanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna bati' almarhum Tandu, Seke Tapparan, rampo pemanda' buntu rengnge' narara makamban natu tummetua, la napatirongki' inan to ma'rapu tallang. Katongkonan kamarintinanna Papa Ance, Kaladun, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la langngaki' massali alang dao alang letter A. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna almarhum Indo' Ruru, Ronto, rampo metanda mali' lako Mama Grace. La patarruki' katongkonanta tama lantangna sia Mama'na Grace. Katongkonan kamarintinanna Mama'na Ransi, Tapparan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to Tapparan, balu. Bosku, di Tapparan. La patarruki' katongkonanta tama lantangna dia di Palawa, saya yang di Tapparan, bosku. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna bati' almarhum Papa Endi. Ini acara jadi saya di Rante Dugun Nisong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la patarruki' katongkonanta langnga alang letter A, sia lantang nomoro 12 sae lako 16. Katongkonan kamarintinanna Endi, Bubun Nisong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Iada, la langngaki' massali alang dao alang letter A, sia lantang nomoro 12 sae lako 16. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Endi, Bubun Nisong, rampo metanda mali' lako Papa Grace, la patarruki' katongkonanta dao alang letter A, sia lantang nomoro 21 sae lako 26. Katongkonan kamarintinanna Papa Arthur, Ratte, Bubun Nisong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Wilo, la patarruki' katongkonanta dao alang letter A, sia lantang nomoro 5 sae lako 11. Katongkonan kamarintinanna bati' Nene' Salea, Ratte, Bubun Nisong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la langngaki' massali alang dao alang letter A. Katongkonan kamarintinanna Nene' Ronald, Bubun Nisong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la langngaki' massali alang dao alang letter A. Katongkonan kamarintinanna bati' almarhum Ne' Luka, Ratte, Bubun Nisong, rampo metanda mali' lako to balu, la patarruki' katongkonanta langngan alang letter A. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Endi, Ratte, Bubun Nisong, rampo metanda mali' lako Papa Eko, la patarruki' katongkonanta langngan alang letter A, sia lantang nomoro 27 sae lako 33. Katongkonan kamarintinanna Mama Agus, Makassar, rampo pemanda' buntu rengnge' narara makamban natu'tun metua, la napatirongki' inan to ma'rapu tallang. Katongkonan kamarintinanna bati' almarhum Indo' Ali, Dole, Tapparan, rampo pemanda' buntu rengnge' narara makamban natu'tun metua, la napatirongki' inan to ma'rapu tallang. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna bati' almarhum Lebon, Ratte Kurung, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la napatirongki inan to ma'rapu tallang. Katongkonan kamarintinanna bati' almarhum Seppa Makassar, rampo mamanda' buntu rengge' nadara makamban natu'tun mentua, la napatirongki inan to ma'rapu tallang. Tarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah Mama'na Marsidi, Pa'pulungan Tapparan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu ba'tu Mama'na Rina. La patarruki katongkonanta tama lantanganna to balu. Katongkonan kamarintinanna Dedi, Pa'pulungan Tapparan, rampo metanda mali' lako sia Mama'na Eko, la patarruki katongkonanta tama lantanganna sia Mama'na Eko. Katongkonanna pa sia Dedi, Pa'pulungan Tapparan, rampo metanda mali' lako Bapak Grace ba'tu Karto, la patarruki katongkonanta tama lantanganna Bapa'na Grace ba'tu Pak Karto. Katongkonanna pa Dedi, Pa'pulungan Tapparan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Wilo, la patarruki katongkonanta tama lantanganna sia Bapa'na Wilo. Katongkonan Pa'pulungan Tapparan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Deni ba'tu Bapak Katrin, la patarruki katongkonanta tama lantanganna Deni ba'tu Bapak Katrin. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Lura Tapparan, Pa'pulungan Tapparan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la patarruki katongkonanta tama lantanganna to balu. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Kiran Tapparan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Grace, la patarruki katongkonanta tama lantang nomoro 21 sae lako 26. Katongkonan kamarintinanna Mama Alan Tapparan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Eko, la patarruki katongkonanta tama lantang nomoro 27 sae lako 33. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nene'na Upa ba'tu Ambe' Upa Tapparan, rampo mamanda' buntu rengnge'na rara makamban, natu'tun metua, la napatirongki inan to ma'rapu tallang. Susimo sangrara'ta pa'gantian makaraengta, nasa'bu randan dipudukki, nadete' inde dara lengko dililaki. Apa tang masiang sambu mani sangrara'ta, tang mabombaluangan mani pa'gantianan makaraengta, tapamaluangan batu ba'tengta, tasae umpakaloloi inde meja protokol. Tabe' torroan ambe', siman torroan indo', ondong kuponene'na manda' ulang suleng karara'na, lan te karu'ga ampu lembang kaisungan to mata'ka, tabungkai ulangmo suleng karara'ta, tako'ka kalu dende' pa'kambuna bulanta, tatimeru lako to inan mangka disa'bu, na inde to la dinai umpasundun ma'kalolonganna katongkonanta, dikua den sia upa', anna sundun tang penjellakan, na upu' tang pessalisian, nataranakki passakkena Puang, nabalayanki ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta. sana ada si Paul nggak, Om? Ah, ndak aku kenal itu, bosku. So, minta maaf, ndak aku kenal itu siapa itu Paul. Diparampo lako kita salulara salu buku. Ianna upu' miki sipa'kada te keluarga tellu tangkean suru'ta. Ianna matunumi na sembai inde appa' na sappanni pangkalu bambalan. Iya. Benni, ada di sisimu teh, oke kan? Informasi pos 1, ke desiami tu tomatuanta sola nasangi mendaftar, pasiatoro'i mai meja protokol. Saba' informasi jomai tomatuanta tu umpolalan ilo mai, nakua macet sampai ke jembatan. Jadi anna denmo karcis rombongan di pos 1, tabe' mipasiatoro'mi mai meja protokol. Sorry. Belum kukenal, bosku. Mangkamo kukuanna ben ko anu. Oh, rampi. Oh, iya. Saba' kupatakkan ia lamban. Pangisianna pote dibolong. Kumua lako angganna salu rara salu buku. Umpaliumo katongkonanna natu'tun metua. Ke upu'-upu'mi sipa'kada melo angganna to ma'rapu tallang, mipamatui bassi Mataram, la dipundanna pa'inaan kalua'na sola nasang, dipatamai to a'pa', nasampanni kamberan, na tetangana tondok. Kasera kami dong pabang, Tanta. Kasera mi dong pabang. Iya, bisa mo juga masih dulu. Iya, bisa mo jadi. Iya. Iya, bisa mo. Iya, tuh. Nah, melayan juga kita coba-coba kila. Oh, iya, bosku. Iya, mangkamo, bosku. Iya, tuh bisa. Iya. Halo. Dari mana? Nagari Balusu. Oh, berarti satu kampung ki dari Balusu, le. Iya. Nah, sama-sama ki dari Sa'dan, nah. Leka. Iya, lihat ko tu kamela. Lihat kamela dulu. Mantap. La dikua tabe' rokko manangnga bulaanna. Inde ulu ba'ba disali-sangka' lako angganna salu rara salu buku tu lan pasakka maya-maya katongkonanna. La La tientun tama te katongkonan sidaru'na, la dikua tabe' mipatanan rampa'mo talinga duammi, mipalidan maya-mayamo sulinge bulaammi. Iamotu katongkonan kamarendinanna si bapa'na Rensi jomai Samarinda. Katongkonan kamarendinanna keluarga almarhum Indo' Betani Tina Randetayo. Katongkonan kamarendinanna Nenek Rizka jomai Bambalu. Katongkonan kamarendinanna Katongkonan kamarendinanna almarhum Gimpu Bambalu. Katongkonan kamarendinanna Sia Ma'tara lo' mai Makale. Katongkonan kamarendinanna Sia Ma'nona jomai Kendari. Katongkonan kamarendinanna Sia Bapak Tino jomai Palopo. Katongkonan kamarendinanna Sia Bapak Erens jomai Mangkasa. Katongkonan kamarendinanna Sia Mama Erni jomai Randetayo. Katongkonan kamarendinanna Sia Bapakna Genia Randetayo. Katongkonan kamarendinanna keluarga Papa Intan Layuk Lebang jomai Randetayo. Katongkonan kamarendinanna Sia Nenekna Darwis namai Barana. Katongkonan kamarendinanna Sia Bapakna Dede jomai Timika Papua. Katongkonan kamarendinanna Sia Bapak Intan Tiruran. Katongkonan kamarendinanna Sia Bapak Intan Tiruran. Katongkonan kamarendinanna Sia Nenekna Dapi. Tae videona sangami terong silaga, bosku. Lembaga Buntu Suso. Katongkonan kamarendinanna Bati almarhum Rombe. Katongkonan kamarendinanna Sia Nenek Elsa. Kutalebi katongkonan kamarendinanna Bati almarhum Rombe Denge Kurra. Katongkonan kamarendinanna Sia Nenek Elsa damai Barana. Katongkonan kamarendinanna Sia Nenek Repal Barana. Katongkonan kamarendinanna Sia Pong Reski Buntu. Katongkonan kamarendinanna Ocha jomai Wasior. Katongkonan kamarendinanna Sia Mama Seri Rembon. Katongkonan kamarendinanna Ambe Rembon Matangli. Katongkonan kamarendinanna keluarga Nenek Toding jomai Balepe. Katongkonan kamarendinanna keluarga almarhum Rembon jomai Sanik. Katongkonan kamarendinanna keluarga almarhum Todo Palesa. Katongkonan kamarendinanna Sia Ambe Tudang Tonglo Tapparan Utara. Katongkonan kamarendinanna Sia Nenek Andi damai Tongkonan Kaladun. Katongkonan kamarendinanna Sia Bapak Yani Kaladun. Katongkonan kamarendinanna Sia Bapak Yani Kaladun. Katongkonan kamarendinanna Sia Nenek Roy Kalembang Tapparan. Katongkonan kamarendinanna Sia Bapak Ing Batu Inu Randanan Tapparan. Katongkonan kamarendinanna Sia Bapak Ain Batu Inu Randanan Tapparan. Na katongkonan kamarendinanna Sia Bapak Lisa Ambalinggi domai Randetayo. Lako angganna to la to siko tokon bulaan lan te panglisuanna pote dibolong. Ta sipasakka' masola nasang, na iake langngan miki' torro sakka' sangga mairi', ma'dinmo ta patama jomai. Oke. Ada tamu lagi yang mau ma'rombongan, guys. Kubating ke la tigembongki ko Mario. Tang la tiramban ko te tondok, tang la li'pan ko pangaleon, ke la tiampai ko pantaranakna tongkonan layuk, pa'tendeng bulaanna Selleng Sirende. Belanna to undanna kada nene' dao tongkonan layukna, to ullupi' maya-maya, bisara to dolo manglentenan panikuan, manda' nasembe talikuran. Susi te allo totemo te kulla' dipemarassan. Bannang siaranna inde gayang masukan sarapang makarimman, na umba doke na Puang na dete tinaran to tumampa rara'ta. Apa la ditulak-raka langi', la dimanangai raka Batara, te dao to kapuanganta, te dao to kumombong bulaanta. Ia panglellenge buninna Puang, pasukku tang ditirona to kumombong bulaanta. Kenna inayanta tongan, kenna ba'teng talaliu, tang la kitangga pala mane, tang la kieloran pamemboko. Kengki manuk nala pandek, londongna Pong Tulang Didi, saunganna barrang di langi', angki mengkukkua rokkoanna motomo dio mai unnala tampa rapa'na. Male dipotangi-tangi membuku lalangan ara. Dipatilan disangkana ilan teleponan tondok. Dipabendanmi disarangga kabotoan kulla' ilan te ma'lipu ditarik. Tondok natikembongi sugi', nalempanni sanda mabilangan. Padang didaparan tungkasanganna, natongkoi tongkonan layuk, naesungi esungan pakalandoanna to diponene'. Nanai bendan sia tandere rambun to allo angina, untulak doke matanna sendana bonga. Tonna dipabendan kada tang ditengkai, disarasang lempenan tallo, lan lilina lepongan bulan, misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Tongkonmi batu rupanna pantarisan makaraengna. Pantaranakna tongkonan layuk, pa'tendeng bulaanna Selleng Sirenden, tinomba ri tongkonan Kaladun. He, tongkonan ditingara tuka', esungan dimantalu langngan. Siamba-lamba te mai pantaranakna daenan, pa'tendeng bulaanna koli-koli rara. Diumba dio mai padang ri Rembon. Tang miissan raka tau tarekkani pelelei, tondoko nama'dika matasak ampunna Datu Makaraeng. Tang dilomban tingayona langngan pi dirinding pala', rekke pi tiku lambu taruno. Tongkon duka batu rupanna pantarisan makaraengna te mai pa'tendengna padang di Bambalu. He, ia pa'tendeng bulaanna tongkonan layuk, pa'tendeng bulaanna. Seleng Sirenden. Tanai bendan sidapatikkan toa loangina, pokulla pirang dipelenduk. Ia to mentarassa tedong, ia to menta'du pinanile, ke la enni to la paludu tombang, ke denni to la parossa baratana. Tongkon duka batu rupanna, pantarisan makaraengna. To diumba li padang di Tulaka Tallu to dao sangpaliranna padang di Rantetayo. He, ia to loangina dinai umpatapa langkan bassi, langkan bassinna to ma'lemba karando, to ma'karandan kalua'. Iamo tondok nalepo pindan sia barru' matua to alloangina to kulla' pura dipelenduk. Torro paria ada' natanan tallang to diponene' dio tondon to batangna. Unnisung pataranak sangka' naranduk bulo ala' to dolo dipotau bunga' dio batang dikalena. Sipanglola tangdan karasanna to tumba padang di Barana, pa'tengden Seleng Sirenden. Ia tongkonanna kada nene' dao tongkonan to dolona, ullubi maya-maya bisara to dolo kapuanganna dao esungan to dolona. Inang senga' ia senga', inang lain ia lain, ke tonnanna kada nene'na, paissan lako lelean uran, parangi lako tondok dilelean uran. Rampo tongkon to maindon tu'tun ma'potedi bolong. To tiumba padang di Mutiara Hitam, to dollok ri sangpaliranna padang di Pombua. To dollok padang di Wasior. La kupalangngan pa'ulelean kumua tang mataku'komi ullamban tasik mapulu' unnorongi salu mantirri. Belanna inang ada' na nene'ta sangka' to dolo kapuanganta manda' mitue ulangna mikalungkung lamba-lambana. Tongkon duka batu rupanna pantarisan makaraengna angga to tibuak tengko ri padang ri Malepe. Pantaranakna tongkonan pangalolloanna esungan pa'kalandoan. Tu'tun ilan te ma'allo totemo tongkon lan te kulla' dipamarassan. Umpamanda' rianna basse situka' ra'pu, umpamintin sani kandaurena te mai pa'sullean allo. Makalima'na to bu'tu ri padang di Sanik, to dollok padang ri Palesan. He, patunna lako padang ri Goa to dio padang ri Mangkasa. Nanai bendan saungan la'te lambunna padang di Sulawesi. Digente' ayam jantan dari timur, Sultan Hasanuddin tungkasanganna. Pamandai ria bulanmi lan te barung-barung dipamadatu. Pabintin sulengkarara'mi lan te lantang dipotau la'bi. Belanna kumombong matengko situru' to ma'rapu tallang, angga to ma'kaponan ao' sisariri sepu' dibaba, sikala'pa paraya sappa dipamaluangan, naponnoi kalo siponnoi sinna ponno penaa, bolu sitammu ra'na sitammu pa'inaa, sambako dikiri gallang, la misio' lumpa-lumpana. Kumua talangngan sipamatua induk rekke sipabanu karurungan, makalima'naraka langnganki' sipopa'buntuan rannu, rekke sipotanete kaboro', ke dengki' napebatang lembang to'doan uai mata, susi te allo totemo, te kulla' dipemarassan. Salam sehat, guys. Di mana ini, guys? Di Tapparan, bosku. La namane kilupakna kinna bulan, tabe' lako to ma'lepongan bintang bingka, to langngan ma'limbu kaluku, la kupamasiang sambu'pa lako to matuanta sangsiuluran raka to sikambi' kendaraan dengan nomor polisi DP 1575 KI Xenia putih. Kutolepa lako to dipomatuanna siulu' indo' raka tu sikambi' kendaraan dengan nomor polisi DP 1575 KI Xenia putih. Tabe' mipasikitanan pitu parkiran. Ada yang jauh di rantau orang bisa lihat acara Om Markus atau Om Bapak Rian di Tapparan. Iwan, Iwan, sama-sama, bosku. Itulah kita sebagai manusia harus saling menolong dan saling membantu, ya. Jadi, inilah fungsi siaran langsung, bosku. Kalau misalnya ada keluarga yang ingin menyaksikan acara dan tidak bisa untuk hadir di tempat, makanya kami melakukan siaran langsung supaya keluarga dapat melihat biarpun dari kejauhan semua kegiatan yang dilakukan di tempat tersebut, bosku. Ya, ya. Oke. Ayo, Mi, ayo, Mi. Wah, anak-anak perempuan, wah, cantik. Cantiknya. Cantik tuh, wah. Kenapa enggak ikut lagi? Ikut di depan. Ada permen. Tak ada di situ. Ela. Ela. Ini lihat. Satu posisi sama kakak saya. Anggotami to, Pak? Anggotami. Ingus nih, Nen. Pakai tisu, ada tisu. Ingus. Ada tisu. Sini, ini tisu. Ini, ini. Pisah-pisahan. Wah, bukan ini. Wah. Tuh, lihat ini. Wah, sini, satu. Pakai surat. Oh, iya, iya. La kikua tabe' isungan makaraengmi taruk bulaanna tongkonan layuk. Patendeng bulaanna isungan bakalando assugi. Angga to kuponene' makalima'na to kupoambe' to kupoindo' mintu' siulu' to naria tannun te barung-barung dipamadatu. Kumua la sisonda to langngan te mai to ma'rapu tallang la untimang pakkan katongkonammi. Anna to tiumba makalima'na te mai to sangrupa pakeanna to misa' randan dodona. Sikala'pa paraya burana padang angga sakke dipamatanak. Tu nasaladan bisara misa bunganna lan te tangngana tondok. To kumombong batakan siolanan lan mai kombongan sallo'na Puang. Indemo burana padang lapu'na pa'panaungan. Indemo sakke dipamatanak iamo uainna Pong Tulak Padang sakkena Pong Talom Batanete. Digente'mi sakke dipamatanak la dibaen rokko timban tingayomi massola nasang. Dikuanna masakke ara'mi marudindin penaammi sola tondokmi. Sekali lagi diinformasikan kepada orang tua atau saudara yang memiliki kendaraan dengan nomor polisi DP 1575 KI Xenia putih, tabe'mi pasikitanan pitu parkiran, karena kedua kalinya den te mai tomatuanta seme lapor di meja protokol, nakua la dipasikitanan pa tu parkiran. Nah, sekali lagi DP 1575 KI. Oke, kita kenalan dulu sama adik-adik yang di sini. Yang ini siapa namanya nih? Siapa? Ratte. Nah, kalau yang ini siapa namanya? Glory. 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 Glory, Glory. Oh, kalau yang ini? Kena. Kalau ini yang gemo-gemo ini siapa namanya ini yang gemo sekali ini? Keila. Siapa? Keila. Oh, Keila. Kalau ini yang kakaknya ini siapa namanya? Oh, Lisa, guys. Nah, kita ke sana lagi. Siapa namanya ini? Yang ini dulu, siapa namanya ini? Kalau saya Murni. Yang ini? Esa. Kalau yang ini? Kalau yang di belakang tidak mau lihat kamera siapa? Cantik. Oh. Oh, ibu-ibu baju putih, guys, ibu-ibu Tapparan semua itu, guys. Ini juga calon ibu ini. Kita pakai 0,5 saja, guys, ya. Biar lebih. Oh, kita pakai 0,5 saja. Biar bagus, Bu. Mantap sekali, guys. Banyak cantik. Kuenya apa orangnya? Orangnya yang cantik, guys. Nggak ada waktu cantik. Orangnya yang cantik, iya. Kalau boleh tahu, Bu, kita dari mana? Ini dari Tapparan. Kita? Oh, berarti kita orang Tapparan, di? Oh, tapi tinggal juga di Tapparan? Oh, ternyata ini ibu-ibu dari Tapparan semua, pemirsa. Saya kira ada yang dari Sa'dan kah, dari Rantepao kah. Siapa orang Sa'dan di sini? Oh, satu kampung ki pale, Bu. Ini ada dari Luwu. Luwu? Mana yang dari Luwu? Oh, mana mukanya, Mas? Spill muka dulu. Oh, cantik sekali, pemirsa. Astagfirullahaladzim. Oh, anaknya itu, Bu. Lebih cantik lagi mamanya, guys. Memang kalau orang cantik banyak yang mengaku sebagai mamanya, guys. Oi, si Bocil, bagaimana, Bocil? Siapa nama Bocil? Olive. Siapa? Olive. Olive. Oh, sapa-sapa pemirsa dulu, guys. Bilang halo, guys. Selamat siang. Tidak mau bicara lah. Kue apa semua namanya itu, Bu? Coba jelaskan dulu. Ini? Ya. Mistik. Apa namanya? Mistik. Mistik. Nah, terus? Keju. Nah, keju. Ini? Nah, itu? Injo deppa. Kue ini. Injo deppa, guys. Ini mama kue. Oke, baik. Umba to disanga Dorce? Weh, kenapa Ibu terus? Saya pada pasti Ibu. Saripa, oh, ada Saripa juga. Silakan minum, kami mau pulang. Oke. Nanti kalau mau lihat mukanya, buka ki saja anu, Bu, MM Toraja News ya. MM Toraja News kalau mau ki lihat mukata nanti. Iya. Wow, ada Pak Columbus, guys. Ke belakang dulu, pemirsa. Kita spill-spill juga yang di belakang ini. Oh, cari apa ki, Bu? Cari kantongan. Cari kantongan. Aduh. Oh, Mama Columbus, guys. Bu. Dari mana, Bu? Kita? Dari Bambalu. Oh, dari Bambalu, guys. Inilah ibu-ibunya Bambalu. I love you. Oke, Mbak. Ibu-ibu dari Bambalu ini, guys, sedang makolombus ini. Ya. Oh, plastiknya juga sudah disediakan memang, guys. Weh, banyak sekali plastiknya, guys. Astagfirullahaladzim. Ternyata memang dari rumah sudah berangkat bawa plastik, guys. Berangkat. Ini namanya ingat anak. Berangkat plastik kosong, pulang penuh. Anjay. Anak. Kita lihat yang di belakang ini. Oh, kebanyakan cewek-cewek yang di sini, guys, ya. Ada juga cewek-cewek zaman dulu di sini. Dari Bambalu juga, Bu? Iya, dari Bambalu juga. Rantetayo. Oh, ini ibu-ibu dari Rantetayo, pemirsa. Dengan ciwi-ciwinya. Dengan cewek-cewek zaman dulunya, guys. Halo, Dek, siapa namamu? Siapa namamu? Selin, guys. Oh. Marasa raka kopi, tomatua? Marasa. Marasa, le? Iyo. Oke, baik. Tambah lagi. Tambah lagi. Taya, taya, tenang, taya, taya. Iya, taya, taya. Ternyata oke, guys, ibu-ibu sudah mau keluar ini. Dar tu rai petawai pemirsa ke ma'putu, pasusi mi to Pa Columbus tae na dipetawai tu mai. Mantap, guys. Oh, mantap, guys. Nah, ini si cantik lukum lan HP to na, weh. Simalappu lukum, iyo. Bagus itu. Manassa bene Tapparan memang mantap. Satu moroteku ke bene dia duku Tapparan, siste cara. Iya. La kikua tabe' torroan ambe', siman torroan indo', makalima'na kiponene'na manda' sulengkarara'na. Lan te barung-barung datu, lan te lantang kaisungan to mata'ka. Angga taruk bulaanna nene' manganna sangka', lolo sumanik kandaurena, to dolo manglentenan panikuan. Belanna mangkamiki' sitammu te mai burana padang, te mai sangke dipamatanak dio ballaran ampa'na, panda dibolong dio rantean toyonna sangka'na kabotoan kulla'. Ke langa sanglau eran la kisa'bu' sangrara'ta, la kia'dikan pa'gantianan makaraengta. Situru' tu inan la dinai umpatarru' katongkonanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna Nene' Andi, Kaladun, rampo medanna mali', tu'tun kaboro' lako to balu, la langkaki' massali alang, endek ma'kambuno sane dao alang letter A. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Yani, Kaladun, rampo medanna mali', tu'tun kaboro' lako Papa Grace, la langkaki' massali alang dao alang letter A. Katongkonanna Papa Yani, Kaladun, rampo medanna mali' lako Papa Eko, la langkaki' massali alang dao alang letter A. Katongkonan kamarintinanna Mama Rombe, Tapparan, rampo medanna mali', tu'tun kaboro' lako to balu. La umpatarruki' katongkonanta tama lan taona to balu. Katongkonan kamarintinanna Bapak Lisa, Rante Tayo, rampo metanda mali' lako Bapak Catherine, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapakna Catherine. Oke, bosku, siap. Katongkonan kamarintinanna Bapak El. Usahakan, bosku. Ba'tu Laso, inde Tapparan, rampo metanda mali' lako Bapak Grace, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapakna Grace. Katongkonanna kamarintinanna Bapak El, ba'tu Laso, inde Tapparan, rampo metanda mali' lako Bapak Ayunda, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapakna Ayunda. Katongkonan kamarintinanna Lili Bara Langi', Tapparan, rampo metanda mali' lako Bapak Catherine, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapakna Catherine. Katongkonanna Pa Lili Bara Langi'. Iya, bosku, saya. Rampo metanda mali' Istirahat dulu sebentar. Lako sia Bapakna Grace, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapakna Grace. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna BNMK Makale, rampo metanda mali' lako Irmayanti, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona Irmayanti. Bagaimana kabarnya orang tua? Katongkonan kamarintinanna Bapak Rante. Gimana kabar orang tua? Tiruran, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona to balu. Katongkonanna Pa sia Bapakna Rante, Tiruran, rampo metanda mali' lako sia Bapakna Grace, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapakna Grace. Katongkonan kamarintinanna Nenek Roy, bosku, saya di Tapparan ini. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona to balu. Katongkonan kamarintinanna Papa Roy, Tapparan Randanan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona to balu. Katongkonan kamarintinanna Papa Ein, ba'tu Inu, Randanan Tapparan, rampo metanda mali' lako sia Bapak Grace, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapakna Grace. Katongkonan kamarintinanna Pa sia Bapak Ein, ba'tu Inu, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapakna Eko, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapakna Eko. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Lisa Ambalinggi, Rante Tayo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapakna Grace, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapakna Grace. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga besar Kerukunan Toraya Tongkonan Maelo, ba'tu TTM, Kendenan Mebali, rampo metanda mali' lako Bapak Hartono Mangali, ba'tu Pak Karto, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapak Hartono Mangali, ba'tu sia Pak Karto. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Lola, Pa'pulungan, rampo metanda mali' lako Bapak Hartono Mangali, ba'tu sia Bapakna Grace, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona sia Bapak Hartono Mangali, ba'tu sia Bapakna Grace. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Ambe' Tudang, Tolo Papparannu Tara, rampo pomanda' buntu rengnge'na rara makamban na tu'tun metua. La napatirongki' inan to merokok dulu, bosku. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Rensi, Samarinda, rampo metanda mali' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona to balu. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Indo' Dani, Tina, Rante Tayo, rampo metanda mali' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lan taona to balu. Katongkonan kamarintinanna Nenek Rizka Bambalu, rampo metanda mali' lako anak to mate, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna anak to mate. Katongkonan kamarintinanna almarhum Gimpu Bambalu, rampo metanda mali' lako anak to mate, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna anak to mate. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Ma' Tara, Ma' Kale, rampo metanda mali' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna to balu. Katongkonan kamarintinanna Mama Nona Kendari, rampo metanda mali' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna to balu. Katongkonan kamarintinanna Papa Tinu Palopo, rampo metanda mali' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna to balu. Katongkonan kamarintinanna Papa Erens Makassar, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna to balu. Katongkonan kamarintinanna Mama Erni Rante Tayo, rampo metanda mali' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna to balu. Katongkonan kamarintinanna Papa Genia Rante Tayo, rampo metanda mali' lako Papa Eko, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna sipapa'na Eko. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Intan Layu Kulebang Rante Tayo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako to balu, la patarruki' katongkonanta tama lantangna to balu. Katongkonan kamarintinanna Nenek Darwis Barana, rampo metanda mali' lako Papa Iada, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna sipapa'na Iada. Katongkonan kamarintinanna Papa Dede Timika Papua, rampo metanda mali' lako sipapa'na Iada, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna sipapa'na Iada. Katongkonan kamarintinanna Bapak Intan Tiruran, rampo metanda mali' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna to balu. Katongkonan kamarintinanna Bapak Intan Tiruran, rampo metanda mali' lako simama'na Eko, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna simama'na Eko. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nenek Nadapi Lembang Buttu Suso, rampo mamanda' buntu ringe' narara makamban natu'tun metua, la napatirongki' inan to ma'rapu tallang. Katongkonan kamarintinanna bati' almarhum Rombe Tengnge Kurra, rampo metanda mali' lako to balu, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna to balu. Katongkonan kamarintinanna Nenek Elsa Barana, rampo metanda mali' lako sipapa'na Iada, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna sipapa'na Iada. Katongkonan kamarintinanna Nenek Reval Barana, rampo metanda mali' lako sipapa'na Iada, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna sipapa'na Iada. Katongkonan kamarintinanna Pong Reski Buntu, rampo metanda mali' lako Bapak Yunda, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna sipapa'na Yunda. Katongkonan kamarintinanna Oca Wasior, rampo metanda mali' lako sipapa'na Wilo, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna sipapa'na Wilo. Katongkonan kamarintinanna Mama Seri. Rembon, rampo metanda mali' lako Mama Grace, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna simama'na Grace. Katongkonan kamarintinanna Ambe' Rembon Matangli, rampo metanda mali' lako Bapak Yogi, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna sipapa'na Yogi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Todi Balepe, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Rembon Sadik, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Todo Palesang, mintu'na to, mintu'na to. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sipapa'na Yogi, la umpatarruki' katongkonanta tama lantangna sipapa'na Yogi. Susi sangarara'ta pa'ganti anak makaraengta, nasa'bu' randan dipudukki, natikandara' lengko dililaki, apa tang masiang sambu' mani ia sangarara'ta, tang mabommaluangan mani pa'ganti anak makaraengta, tapamaluangan batu ba'tengta, tasempe melo inde meja protokol. Kisisonda to langngan dao te tongkonan kada, dao te palito pa'ulelean te kami to dipogandang to langngan dipobombongan. Kumua denni mani sisala suka'na katongkonanta sirenda borongna kamarintinanta. Tang untandai mani palisunna ampa', tang umpebering mani rantean tuyu. La kitundan painan kalua'mi massola nasang kumua, na kamumora tontong manarang ma'pasipatu tana', pande ma'pasidundu katonan, na inde katongkonammi lan te kulla' to marassan tang la pellellakan, kamarintinammi lan te allo totemo tang la pessali sia. Makalima'na nakua kadanna to merrapu talla', bisaranna to ma'kaponan ao', naseno tinggi tama tondon to ko batangmi massola nasang kumua, inde katongkonammi tu'tun umpopetua sundun tondon to batangmi, langnganmo kitarima ma'bulo lollong, rekkemo kisarande ma'amburan tang kiseno. Ke sulekomi ongan banuammi, ke tibalikkomi pa'gulingammi, bai la undolakomi tampo malolo randanan tang kelok-kelok kadang tang silambanan, siria passakke Puang, ra'pak-ra'pakna to kumombong gulaanta, lan lu mintu' sandaya'na passanan tengkota. Salama' lako kalemi sola nasang, dikua tabe' patarru'mi tu katongkonammi, mipalui tu kamarintinammi. Jampi-jampi apa kamu pakai? Kenapa tidak mau dia? Dia langsung apa itu, makan terus langsung. Baik orang. Ayo, lihat badam ya. Ya. Bagaimana badam? Selamat siang, Pak. Selamat siang. Oke, bosku. Mantap, mantap. Selamat siang, Ibu. Tuak, guys. Tuak putih. Tuak putih. Asli. Oh. Dari pohonnya. Tuak dari mana ini, bosku? Oh, dari Tina. Maksudnya dari mana itu tuaknya itu, bosku? Dari Pokko. Dari Pokko? Ya. Oke, baik. Mantap. Asli. Asli. Baru turun, baru turun langsung. Ini. Oh, mana yang kepala suku di sini, bosku? Ini, ini. Oh, yang pakai topi Marlboro. Oke, baik. Disponsori oleh Marlboro bersama dengan tuak busa. Mantap, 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 mantap. Ini kepala suku ini. Oke, baik. Kepala suku apa itu, bosku? Belanda, makalima'na te mai rara'na rara makamban. Makamban dio kobangan to ramban, manimpa dio pessilonan to mario. Lala lagi sa'bu sangarara'na lagi akibat pa'gantianan. Wah, mantap, guys. Rokok sempurna ini, bosku. Nenek Lora, Palawa. Namanya orang kampung. Namanya orang kampung. Iya, namanya orang kampung, guys. Bapak Oli, Sudah umur berapa, Nek? 78 tahun. 78. 78, masih merokok menggunakan sempurna. Wah, mantap, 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 mantap. Kamarintinanna Kinawa Randa Bunga, Sorong, Papua. Kamarintinanna. Pokoknya sempurna terus. Malang, kalau orang kampung. Jadi tidak pakai rokok lain itu, cuman sempurna saja. Kamarintinanna Ibu Sujanti Kamar. KA Bidang Pendidikan, jomai Provinsi Papua Barat, kamarintinanna Ada anak kecil dari bule, guys, ini. Dari Spanyol. Dari Spanyol? Yes. Oh, dari Spanyol ini, pemirsa. Bapaknya asli Toraja, Tulen. Bapaknya asli Toraja. Berarti bapaknya dari mana bapaknya? Kamarintinanna Bati almarhum Indo' Sapan, Kururan, Tattaran. Orang Spanyol ini, pemirsa. Kamarintinanna Kouramti. Mantap, mantap. Damai Bori, kamarintinanna Bapak Lona. Palawa, kamarintinanna Juno, Wasior, Papua, kamarintinanna keluarga De'erna, Palawa, kamarintinanna Bapak Saron, Manokwari, kamarintinanna Victor Tobing, ba'tu Bapak Seril, jomai Manokwari, kamarintinanna Risana Tobing, Manokwari, kamarintinanna Bapak Daya, Sa'dan, Kemulian, kamarintinanna Doktorandus Stefanus Selang Patu, ba'tu Bapak Agi, jomai Manokwari, kamarintinanna Mama Mitra, Makassar, kamarintinanna Fani, ba'tu Wandi, Makassar, kamarintinanna Nek Kira, Palawa, Tabiri, kamarintinanna Papa Arthur, ba'tu Ne Sapir, Palawa, kamarintinanna Papa Kiral, Palawa, kamarintinanna. Selamat siang, Pak Lembang. Oh, siang, siang. Sudah selesai acara di bawah kah? Sudah selesai di bawah? Sudah. Sudah. Kamarintinanna Bapak Jupri Parinding, kamarintinanna Bapak Tia, Rantepao, kamarintinanna Nek Belona, Rantepao, kamarintinanna Bapak Ole, Rantepao, ketemu lagi dengan kepala desanya Betuang, pemirsa. Kamarintinanna Nek Cia, Rantepao, kamarintinanna keluarga Bapak Yeremia, jomai Jakarta, kamarintinanna Bapak Dani, Wamena, kamarintinanna Bapak Jani, Makassar, kamarintinanna Bapak Sean, Kesu, kamarintinanna Bapak Chandra, jomai Sorong, kamarintinanna Bapak Tono, Palopo, kamarintinanna Nenek Aldi, Damai Palawa, Kamiri, kamarintinanna Nenek Vino, Palawa, Kamiri, kamarintinanna Bapak Reli, Wamena, kamarintinanna. Bagaimana hari ini, Pak? Capek belum? Masih semangat. Masih semangat? Oke, baik. Ini orang gantengnya Por nih, guys. Mantap, mantap. Semangat. Oke, baik. Kamarintinanna Bapak Nilam, Malakiri, kamarintinanna Nenek Juwita, Palawa, Kamiri, kamarintinanna Mama Egi, Rantepao, kamarintinanna Nenek Kevin, Facebook dengan YouTube. MM Toraja News. Iya, iya. Kamarintinanna Papa Banganta, ba'tu Ayu, Todingallo, Buntu Kune, Kesu, kamarintinanna Nenek Tasya, Buntu Kune, Kesu, kamarintinanna Puang Massora Todingallo, Batu Papan, Makale, kamarintinanna Bapak Sunduk, ba'tu Pendeta Sulaiman Manguli, Buntu Kune, Kesu, kamarintinanna Tiko Todingallo, ba'tu Bapak Sia, Buntu Kune, Kesu, kamarintinanna Bapak Limi, ba'tu Samlande, anggota DPRD Kabupaten Toraja Utara, bosku, sebentar. Buntu Kune, Kesu, kamarintinanna Nenek Sai, Wasior, kamarintinanna Bapak Kamaya, Wasior, kamarintinanna Nenek Rei, Kagari, kamarintinanna Bapak Sagita, Manokwari, kamarintinanna Mama Mitra, Makassar, Kamarintinanna Ambe' Lisa Salu Tandu, kamarintinanna Papa Rafael Sangalla, kamarintinanna Papa Westi Sangalla, kamarintinanna BNN Kabupaten Tana Toraja, Pak Lamai Makale, kamarintinanna Nenek Rei Tagari, kamarintinanna Bapak Joli Wamena, kamarintinanna keluarga Nenek Erna Salawa, kamarintinanna Bapak Ica Wamena, kamarintinanna Bapak Rampi Bori, kamarintinanna Bapak Lona Jomai Yaukimo, kamarintinanna Bapak Wandi Rantetayo, kamarintinanna keluarga almarhum Ambe' Sandu Mengkendek, kamarintinanna keluarga Nenek Ola Somalinggi Rantetayo, kamarintinanna keluarga Bapak Jode Rantetayo, kamarintinanna Nenek Toge Gandang Batu, kamarintinanna Nenek Yunda Gandang Batu, kamarintinanna Bapak Risno Sangata, kamarintinanna bati' almarhum Mama Madi Rantetayo, kamarintinanna keluarga besar SMP Negeri 1 Rantetayo, Dome Rantetayo, kamarintinanna bati' almarhum Nenek Nete, Pongbu'ku Tina Rantetayo, kamarintinanna Bapak Nete, Pongbu'ku Tina Rantetayo, kamarintinanna keluarga almarhum, almarhumah Indo' Sule Kumbang, kamarintinanna Bapak Peri Makale, kamarintinanna Nenek Najui Sangalla, kamarintinanna Nenek Nafani Sangalla, kamarintinanna Nenek Rafael Sangalla, kamarintinanna Mitrison Lanmai Sangalla, kamarintinanna Bapak Riel Rantetayo, kamarintinanna Bapak Jerry Inde Tempara. Iamoto tu salu rara salu buku la dianten tama te rante kalua'. Cek satu, cek satu, cek satu. Di Taparan ini. Harus na, tapi nanti baru ke dapur, bosku, soalnya ada rombongan yang mau masuk, jadi. Cek satu. Hei! Dao allo, da' mumallo. Kua parra pofamai. La kipobia tama te rante kalua', la kiposulo sallo tama te tanduk kaonaran. Inde ulu baba dipasang tinde rante kalua', nabendanni tarungko malia dikaberan bukunna padang. Bendan sitontongan langi', tunannang simanta-manta batara. Kumua susimo kada disola sarong, temmo bisara upu' ditoke tambane baka. Bana lembang pa'tendeng burahanna Serenge Sirenden. Butu dio mai pentutuanna lipu sanda kalua', dollok dio mai pararra'na daenan sanda kasalle. Pandan umbalayanna inde dao gayang masukan sarapang sukuran dadi. He, tongkonmi batu rupanna to digaraga masuli', to dikombong madarang butu. Taruk bulaanna nene' mangngannai sangka', tu naturuyanna to dolo lentenan panikuan. To dikasiri' mata bubunna, to dikabangnga' tondon turunanna. Ia to ma'passapu doti lati betu doti langi', makalima'na ia to ma'sarong kumba, ia to ma'papa-papa bula. Pantaranakna ulunna salu kalua', patandege bulaanna karopokna minanga lambe'. To sitaranak kalimbubu tang sore-sore. To siingko' panambu tang mati, dipomasakke lan te lepongan bulan. Ditaranak lan te tarik tikurandanna matariang. He, gayang. Gangnga'mo peba'na-ba'nami, sundunmo sampin pebarummi. Tae'mo ta'de linona, tang ombo pantarisanna. Tongkon nasang lembang sura' unnisung lopi bulaan. Tongkonmi batu rupanna pantarisan makaraengna to dibua katengko i padang ri Palawa. Tondokna nai bendan sianen awa to aluangina to kulla pura diboko. Untananan tu arrondon ussapan batu melolin, ke denni to la paussa bala tana, ke denni to la padudu tomba. Tongkon duka batu rupanna pantarisan makaraengna. He! Tondokna orong-oronganna tedong, pasimbonganna kanae. To daya padang di Sa'dan, pantoresan nabalian, he, pengguririkan nasamboratu, pangrammianna saleko sura'. Tongkon duka batu rupanna pantarisan makaraengna, pantaranakna padang di Parinding. Tondokna nai bendan siane to mangli, to alluangina to kulla dipelendu. Anna matua kada disedan sarong, disara ditoke tampane baka. Tongkon duka batu rupanna, pantarisan makaraengna. He! Pantaranakna to manurun di langi'. Patengge bulaanna to losson di Batara, to tibuaka padang di Kesu', to dolomo padang ri Beluara, makalima'na to tiumba ri padang ri Bangkulu Dua. Inang pantaranakna tongkonan, patendeng bulaanna Seleng Sirende. Tongkon duka batu rupanna. Pantarisan makaraengna to tibuaka tengko ri padang Malakiri. Padang nanai bendan sia palotongan, to alluangina mentarassa tedong, mentabu pinamile. Ke denni to la padudu tombang, ke denni to la paossak bala tana. Tongkon duka batu rupanna, pantarisan makaraengna sia kantung batu ri padang ri Tagari. Siayu kalamba siballu barana. To butu ri padang ri Basse Tangngana, to dollok ri padang di Sangalla'. He! Tondok balo', to tondokmi daenan bendananni tongkonan layukna nene' mangngana sangka' sia Pong Palodang tungkasanganna. Tongkon duka batu rupanna, Pantarisan makarangina to tibuang tengko ri padang di Basse Kakanna, to tiumba padang di Makale. Nanai bendan sia Ne' Amba Bunga to alloangina to kulla' pura dipelendu'. Tongkon duka batu rupanna. Pantarisan makarangina to tibuang tengko ri padang di Gandang Batu. He! Nanai bendan alukna parassai tondon. Nanai tu nannang ma'lalong-lalong sia tendre buntu pemalinna sumbang datu. Tongkon duka batu rupanna. Pantarisan makarangina to bu'tu ri padang di Rantepao. Dipopasa-pasa tondokmi, dipotammuan sulunammi, dikalecce utan balunammi, ke bendanni bisaranna nene', ke tunannangi te mai bisaranna kabotoan kulla'. Asik daenanna langkan barani. Tongkon duka batu rupanna, pantarisan makarangina to tibuang tengko ri padang ri Luwu, sangpabaliranna padang di Palopo. Tondokna sawe ri Gareng, daenanna Batara Guru. Tallu boccoe seddi cappa galla, appa pada-pada. Tongkon duka batu rupanna, pantarisan makaraengna to tibuang tengko dio mai palisunna umbuk Nusantara, to dio padang di Betawi, to dio padang di Jakarta. He! Belanna inang ada'na nene'ta, inang sangka' to dolo kapuanganta, manda' mitue ulangna, mikalungkung lamba-lambana. Tibuang tengkomi makalima'na tongkon batu rupanna, to tibuang tengko lan mai padang di Rantetayo. Paka to tibuang tengko lan mai te palisunna tondok. Ungkadang tua'na nene' mangngana sangka', tontong sipadiong palisunna pala', sipalan se'ponna taruno. Tongkon duka batu rupanna, to naulang panta'nakan lolo, te mai to unggaraga pande paliu untampa gandang manarang SMP Negeri 1 Rantetayo. He, tongkonmi batu rupanna pantarisan makaraengna. Ia to unnokoi kadera di sura'na Toraja Utara. Saburan DPRD Toraja Utara dikua tabe' paliu kamarintinammi lan te ma'allo totemo, pasundunni katongkonammi lan te kulla' to marassa. Tongkon duka batu rupanna, to bu'tu padang ri Mambela, to dollok ri padang di Papua, tang missaraka tau tae' kami pelelei, kumua to dio padang ri Papua, untammuk bulaan tasak, sola nane' tangkarauan. He! Tang mataku' ullamban tasik mapulu, unnorongi salinan turu', belanna inang ada'na nene'na, sangka' to dolo kapuanganna. Tongkon duka batu rupanna, pantarisan makaraengna, to tibuang tengko dio mai padang di Australia. Thank you very much for location for culture of Toraja of ceremony. Kurre sumanga' tu katongkonammi dio mai lelean uran. Ilan te panglisuanna tondok, lan te daenan tunduk lau'. Padang di Tapparan tungkasanganna. Padang nabendanni nene' sia tandiri lambun, natunannangi to dolo manglentenan panikuan, to dilandolangi to alloangina, to dilangka pa'taunanni to kulla' pura dipelendu', tonna la dipabendan kada turu' ilan padang di Pata Padang, tonna la dipatunannang bisara bisabunganna ilan padang di Randang Batu. He! Paranda'mi suleng kararani, pabindimmi isungan makaraengmi, lan te barung-barung datu, misitiro to merrapu tallang, simemanta berupa to ma'kabonanao. Petamba kaboro' lako siulu' Koto, na Toto, na paralipu komisi Bapa'na Wilo. Tabe', petamba mali' lako Toto, na paralipu komisi Bapa'na Wilo. Inde kada disita sarong disara ditoke' tambane baka. Manda' ditoe ulangna dikalungkung lamba-lambana. Ke bendanni ada'na tandung kalonaran na pote dibolo. Dipasilaweranni lan te tangngana tondok, dipasiono pelalanni bisaranna lan te ma'lipu ditarik. Kumua la langngankan angka to ma'rapu tallang makalima'na to ma'kaponan ao'. La untimang pakkan katongkonammi, la ussarande kairan kamarintinammi. Te angganna datunna ma'lipu ditarik karaengna ba'bana lembang. Tu manda' naria tannun te barung-barung dipamadatu nasarande kairan inde lantang tau ladi. He! Wai uran dao langi', tana'tak di Batara, lolong di Batu Pirri'. Diginte'mi wai tangka'tu, saruran tipore-pore. Belanna taruk bulaanna komi to umpenandai wai tang sore-sore dao ulunna salu kalua'. Makalima'na pantaranakna komi nene' mangngana sangka' ri padang di Kesi'. Langngankan te to ma'rapu tallang la umbaenan burana padang dipaseo kalamba sakke dipamatana diong timbang tingayomi. Kumua napomasakke ara'mi, napomargindin penaammi sola tondon to batang. Natontong situtun tua, nenne' sitande paraya, lan te ulu ba'ba dipamasangka', inde tarampak dipamasau dipamareke. La nabaenan to naulang kada turu' lan tangngana tondok. La nasaladanna to naunnempun bisara misa bunganna lan mai kombongan sallo'na to sangdunduan pindan. Dikua tabe' mitarimai diong rangka sitadoan lengo-lengo sikamali'. Buda bati' tadi suang buda bati'. Iya, bosku. Mengerti banget itu. Ini berarti mantap lah. Maruar, guys. Di mana kau beli, Kak? La mekatabe'mokan tama te barung-barung dipamadatu, la masimanmokan tama te lantang tama tau la'bi. Diong bombong kaluanna pantaranakna tongkonan Layukbu tu jomai ba'bana lembang, patendeng bulanna seleng sirenden dollok jomai bentutuanna lipu sanda kalua'. Angga to kiponene' makalima'na to kipoambe' to kipaindo' mintu' siulu'. Nakua pa'uleleanan dao mai tongkonan kada. Dikua mai marassan bokomi sitammu burana padang, sia yoka te mai sakke dipamatanak ro diong timbang tingayomi. Apa indekan ma'sasura rengnge' kumua tang la kipantaraira sadang maupa'mi. Inderi katongkonammi lan te ma'allo totemo, inderi kamarintinammi lan te kulla' to marassan, la langngan paki la kipasilao eran, la inde kapala kipasiono' pelalan, kumua na inde katongkonammi la upu' langngan pendaunanna, na inde kamarintinammi la rekke sumpu pendaunanna. Apa kukua tang la napoli'pang ia parayammi, tang la napotiramban ia tua'mi. Belanna susimo ia tanda malesona, makalima'na toding bulanna, katongkonammi diong te ulu ba'ba dipamasangka, diong te tarampaka dipamasau dipamarekke, la langngan dipamasiang sambu' rekke, la dipamabusa salempang. Iamoto katongkonan kamarintinanna Nene' Lora Palawa, rampo metanda mali', todon kaboro' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta, tama lanta nomoro 5, sae lako 11. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Cia, jomai Nabire, rampo metanda mali', todon kaboro' lako Bapak Wilona, la umpatarru'komi katongkonammi, tama lantang Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Papa Oli, jomai Wamena Papua, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la umpatarrukomi katongkonammi Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Mama MC Kendari, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako sia Bapa'na Wilona. La umpatarrukomi katongkonammi Tamalantana sia Bapa'na Wilona, Tamalantana nomoro 5 sae lako nomoro 11. Katongkonan kamarintinanna Supriyadi Payung, jomai Sorong Papua, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. La umpatarrukomi katongkonammi Tamalantana sia Bapa'na Wilona, Tamalantana nomoro 5 sae lako 11. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Kinawa Ranta Bunga, Sorong Papua, rampo metanda mali' lako Wilona Mangalik, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana Wilona Mangalik, Tamalantana nomoro 5 sae lako nomoro 11. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Ibu Sujanti Kamat, KA bidang pendidikan, jomai Provinsi Papua Barat, rampo metanda mali' lako sia Bapa'na Wilona. La umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona, Tamalantana nomoro 5 sae lako 11. Katongkonan kamarintinanna Linda Lindongi, jomai Australia, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana nomoro 5 sae lako nomoro 11. Katongkonan kamarintinanna bati' almarhum Indo' Sapan. Kumalupa katongkonan kamarintinanna bati' almarhumah Indo' Sapan, Tiruran Tapparan, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako to balu, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana to balu. Katongkonan kamarintinanna Pong Rampi, Dame Bori, rampo metanda mali' lako sia Bapak Wilona, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Lona, Palawa, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Juno, jomai Wasior Papua, rampo metanda mali' lako sia Bapa'na Wilona, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Erna, Palawa, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako sia Bapa'na Wilona, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Saron, Manokwari, rampo metanda mali' lako sia Bapa'na Wilona, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Victor Toding, ba'tu Bapak Seril, jomai Manokwari, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Risana Toding, jomai Manokwari, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Mama Nada, Sa'dan Pebulian, rampo metanda mali' lako Bapak Eko, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Eko. Katongkonan kamarintinanna Doktorandus Stefanus Selang Patiu, ba'tu Bapak Agi, jomai Manokwari, rampo metanda mali' lako sia Bapa'na Wilona, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Mama Mitra, Makassar, rampo metanda mali' lako sia Bapa'na Wilona, la umpatarruki katongkonanta Tamalantana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Fani, ba'tu Andi, jomai Makassar, Rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Ne' Keira, Talawa Kamiri, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Arthur ba'tu Ne' Xavier, Damai Talawa Kamiri, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Kiral, Palawa Kamiri, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Arthur, Makassar, rampo metanda mali' lako sia Bapa'na Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Wawa, Manokwari, rampo metanda mali' lako sia Bapa'na Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Jupri, Parinding, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Fia, Rantepao, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Ne' Melona, Rantepao, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapak Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Olo, Rantepao, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Parma, Malili, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Ne' Cia, Rantepao, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapak Wilona. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Yeremia, jomai Jakarta, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Dani, Wamena, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Jani, Makassar, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana Bapak Wilona. Katongkonan kamarintinanna Katongkonan kamarintinanna Ibu Sujanti Kama, Kepala Bidang Dinas Pendidikan, jomai Provinsi Papua Barat, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Sian, Damai Kesu', rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Chandra, Sorong, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Mainan apa namanya itu? Katongkonan kamarintinanna Linda Lintonggi, Australia. Mainan apa namanya itu? Rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Mama Tono, Palopo, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nene' Aldi, Palawa Kamiri, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, la patarruki' katongkonanta tama lan tana sia Bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna Nene' Vino, Palawa Kamiri, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona, La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Reli Wamena, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Kesia dio mai Jayapura, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Juno dio mai Wasior, rampo metanda mali' do'don kaboro' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Abdo Palawa Kamiri, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Milan Malakiri, rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. La umpatarru katongkonanna tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Nenek Juwita Palawa Kamiri, rampo metanda mali' do'don kaboro' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Mama Egin Rantepao, rampo metanda mali' do'don kaboro' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Nenek Kevin ba'tu Kalebu Todingallo. Mangiru tuak, guys. Rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Mangatta ba'tu Ayub Toding, Buntu Bune Kesu', rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Nenek Tasya, Buntu Bune Kesu', rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana Bapak Wilona. Katongkonan kamarintinanna, kutole ba, katongkonan kamarintinanna Puang Massora Todingallo, Batu Papan Makale, rampo metanda mali' do'don kaboro' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana Bapakna Wilona. Seterusna katongkonan kamarintinanna Bapak Sondo ba'tu Pendeta Sulaiman Manguling, Buntu Bune Kesu'. Oke, bosku. Rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. Tinggal yang La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na Kita mau spill yang tamu VIP dulu. Katongkonan kamarintinanna Tiku Todingallo ba'tu Bapak Sean, Buntu Bune Kesu', rampo metanda mali' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Kimi ba'tu Samlande, anggota DPRD Kabupaten Toraja Utara, Buntu Bune Kesu', rampo metanda mali' do'don kaboro' lako Bapak Wilona. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na bilona. Katongkonan kamarintinanna Bapak Jerry Tamparan, rampo metanda mali' lako Bapak Grace. La umpatarruki katongkonanta tama lan tana sarupa'na Grace. Katongkonan kamarintinanna Sia Nene Sail dio mai Wasior. Katongkonan kamarintinanna Sia Bapakna Kamaya dio mai Wasior. Katongkonan kamarintinanna Sia Nenena Rei dio mai Tagari. Katongkonan kamarintinanna Sia Mama Bindra dio mai Mangkasa. Katongkonan kamarintinanna Sia Bapakna Olin dio mai Wamena. Katongkonan kamarintinanna Sia Bapakna Sagita dio mai Manokwari. Katongkonan kamarintinanna kutole te mintu'na to, mintu'na to tu to mempatu borongna lako Sia Bapakna Wilona, la napapanassankomi inan Sia Bapakna Wilona. Katongkonan kamarintinanna Sia Ambe Lisa, Salu Tandung, tu to mempatu mali' lako Sia Ambena Rasia, la napapanassankomi inan Sia Bapakna Rasia. Katongkonan kamarintinanna sia bapa'na Rafael lo' mai Sangalla', tu tumben batu burungna lako sia nene'na Fani. La namanassan komi inang sia nene'na Fani. Katongkonan kamarintinanna sia bapa'na Westi lo' mai Sangalla', tu tumben Fani, la namanassan komi inang sia nene'na Fani. Katongkonan kamarintinanna cari makan dulu, bosku. Oke, bosku, sebentar kita cari makan. Tu tumben batu burungna lako Irma. La namanassan komi inang Irma. Katongkonan kamarintinanna sia nene'na Rei. La Tagari, tu tumben batu burungna lako sia ambe'na Wilona. La namanassan komi inang sia bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna sia bapa'na Joni, jomai Wamena, tu tumben batu burungna lako sia bapa' Wilona, la napamanassan komi inang sia bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Erna Damai Palawa. Katongkonan kamarintinanna sia bapa'na Ica jomai Wamena. Katongkonan kamarintinanna sia bapa'na Rampi Damai Bori. Katongkonan kamarintinanna sia bapa'na Lona. Ini juga kita sudah jomai Yahukimo. Kayak kaki sudah mulai gemetar dan sudah mulai lako sia bapa'na Wilona. La napamanassan komi inang sia bapa'na Wilona. Katongkonan kamarintinanna sia bapa' Wandi, domai Rantetayo, tu tumben batu burungna lako sia bapa'na Eko, la napamanassan komi inang sia bapa'na Eko. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ambe' Sannu, lo' mai Mengkendek, kabutuhanna sukaran aluk katiumbaranna pemali sanda saratu', tumpu palisu rara pintu deata, na bendan Puang ditanding lino, sibali bue manik, tu tumben batu burungna lako to balu. La napamanassan komi inang to balu. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Ola Somalinggi, domai Rantetayo, tu tumben batu burungna lako sia bapa'na Eko. La napamanassan komi inang sia bapa'na Eko. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Joiden, domai Rantetayo, tu tumben batu burungna lako sia bapa'na Eko. La napamanassan komi inang sia bapa'na Eko. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Togen, lo' mai Kandang Batu, tu tumben batu burungna lako sia bapa'na Yunda. La napamanassan komi inang sia bapa'na Yunda. Katongkonan kamarintinanna sia nene'na Yunda, lo' mai Kandang Batu. Katongkonan kamarintinanna sia bapa'na Risno, jomai Sangata. Mintu'na to tu tumben batu mali lako sia bapa'na Yunda. La napamanassan komi inang sia bapa'na Yunda. Katongkonan kamarintinanna bati almarhum Mama Madi, domai Rantetayo, tu tumben batu burungna lako to balu. La napamanassan komi inang to balu. Katongkonan kamarintinanna keluarga besar SMP Negeri 1 Rantetayo, domai Rantetayo, tu tumben batu burungna lako sia Ibu Renti. La napamanassan komi inang sia Ibu Renti. Katongkonan kamarintinanna bati almarhum Nene' Naten, Pongbuku Tina Rantetayo, tu tumben batu burungna lako to balu. La napamanassan komi inang to balu. Katongkonan kamarintinanna sia bapa' Neten, Pongbuku Tina Rantetayo, tu tumben batu burungna lako sia bapa'na Eko. La napamanassan komi inang sia bapa'na Eko. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Indo' Sule, Tombang, tu tumben batu burungna lako sia bapa'na Andri. La napamanassan komi inang sia bapa'na Andri. Katongkonan kamarintinanna sia bapa'na Peri, lo' mai Makale, tu tumben batu burungna lako sia bapa'na Andri. La napamanassan komi inang sia bapa'na Andri. Katongkonan kamarintinanna sia nene'na Joyce, lo' mai Sangalla', tu tumben batu burungna lako sia Mama Fani. La napamanassan komi inang sia Mama Fani. Katongkonan kamarintinanna sia nene'na Fani, lo' mai Sangalla', tu tumben batu burungna lako Fani sola adinna. La umpatarru' komi katongkonammi, tama ina napamanassan komi Fani sola adinna. Katongkonan kamarintinanna nene'na Rafael, lo' mai Sangalla', tu tumben batu burungna lako sia nene'na Fani, la napamanassan komi inang sia nene'na Fani. Katongkonan kamarintinanna sia bapa'na Parda, Batu Pinto, Indo Tamparan, tu tumempa tu borongna lako sia papana Grace, la pamanassangko minan sia papana Grace. Katongkonan kamarintinanna, katongkonan kamarintinanna pa sia papana Parda Batu Pinto, Indo Tamparan, tu tumempa tu mali' lako sia papana Catherine, la pamanassangko minan sia papana Catherine. Katongkonan kamarintinanna pa sia papana Patra Batu Pinto, Indo Tamparan, tu tumempa tu borongna lako to balu, la napamanassangko mi inan to balu. Katongkonan kamarintinanna bati' almarhum Ambe' Rungga Tina Rantetayo, Dome Tina Rantetayo, tu tumempa tu borongna lako to balu, la napamanassangko mi inan to balu. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Asril domai Tina Rantetayo, katongkonan kamarintinanna Asril domai Samarinda, Kalimantan Timur, katongkonan kamarintinanna bati' almarhum Mangalik Tina Rantetayo, katongkonan kamarintinanna Salurante domai Tina Rantetayo, katongkonan kamarintinanna Tomi Tandipanga domai Samarinda, katongkonan kamarintinanna Ambe' Baco domai Tina Lombok, mintu'na to, mintu'na to, tu tumempa tu borongna lako sia papana Eko, la napamanassangko mi inan sia papana Eko. Susimo sangrara'mi temmo pa'gantianan bulammi, na sabu randan dipudukki, na tingkan lengko dililaki, te kami to diposumbungan puduk, to dipobombongan dao te tongkonan kada, dipompuran kada-kada dao te panito pa'ulelean. Apa dao mai te tongkonan kada, dao mai te panito pa'ulelean. Kikua, denni mani sisala suka'na katongkonanta, denni mani silenda borongna kamarintinanta. Solonna mali' taduanna kaboro' rokko timban tingayomi. Te mai taduan sappa dipamaluangan. Makalima'na te mai solonan kaboro'. Umpolalan sakke dipamatanak, dipasio kalamba, burana padang rokko timban tingayomi, tang untandai mani palisunna ampa', tang umpebiring mani rantean tuyu, na dolonamo dipaundi, undinnamo dipadolo. Kikua rokkokan ma'sosso rarengnge', diongkan mangako kumba kumua, na kamu mora tontong manarang ma'pasipatu tana', pande ma'pasidundu katonan, na inde katongkonammi lan te allo totemo tang la pennellakan, inde kamarintinammi lan te kulla' to marassan tang la pessalisian. Panglisuan kadanna to ma'rapu tallang, anakna tampa gayang, inde to dipaturu-turu to mamma' dao te lakkian disura', diparore to matindo dao te sarigan dikara', nabaenan tama tondon to batangmi massola nasang kumua, inde katongkonammi tu'tu umpetua' sundun tondon to batangmi, langnganmo kitarima ma'bulo lollong, rekkemo kisarande ma'amburang tang tiseno. Segenap keluarga, rumpun keluarga dari Tongkonan, bahkan dari seluruh pemangku adat di daerah Tapparan ini, mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya, apresiasi yang setinggi-tingginya bagi saudara-saudara, ibu bapak yang datang dari negeri jauh, khususnya dari tanah Papua. Inilah tradisi dan budaya kita orang Toraja. Selalu dijunjung tinggi ketika kita menangis, ketika kita berada dalam suasana duka. Tetapi kehadiran Bapak, Ibu, dan sanak saudara, kami ucapkan apresiasi yang sedalam-dalamnya dan terima kasih yang setinggi-tingginya atas kehadiran kita semua di pelataran duka cita ini. Semoga Tuhan selalu menyertai kita di dalam segala tugas dan tanggung jawab kita di mana kita berada, teristimewa di negeri Mutiara Hitam, tanah Papua, itu indah negeri Cendrawasih. Oke, pemirsa. Kita jeda dulu karena rombongan sudah keluar, jadi kita akhiri dulu, nanti kita sambung lagi kalau masih ada, guys. Jadi sampai nanti lagi semuanya. Kita akhiri dulu. La kumande mokan, la istirahat. Oke, bosku. Sampai jumpa.